Evet. Arkaya dönürsen aşağı yukarı gidiyor. Eşya taşıyor. Buraya koyuyorsun bir tane eşyayı takıyorsun. O yukarıya çekiyor. Almaması lazım. Süreç alınca bozuldu biraz. Şöyle bir çevirebilir miyiz? Normalde işte alet herhangi bir şey geldi. Sen seni kestiğin anda hareket etmeye başlıyor. Çok güzel. Çalışma alanı çok fazla olmadığı için sadece gitler yapıyor. Bir dakika. Taşıyabilir misin? Aynen. Işığı kestiği anda çalışmaya başlıyor normalde ama. Şu nasıl? Şunu anlatır mısın? Öndeki ne? Bu.